Selamat malam. Mungkin beta hitam, tapi beta ni paling senang warna merah. Karena talalu senang warna merah, sampe beta pung nilai rapor merah semua. Kotong kebanyakan orang Kupang tu selalu buang waktu dan tenaga untuk hal yang sonde penting. Contoh, kotong pi di konter isi pulsa, trus kotong tanya, "Paman, di sini bisa isi pulsa ko?" Trus paman bilang, "Bisa, kaka." Karena tunggu beta ambil uang dolo. Maksudnya kenapa son bawa memang uang tadi? Ini mau utang ni. Itu sama kaya lu yang agama Kristen, hari Minggu pagi gereja masuk jam 7, trus jam 6 pagi lu pi cek jadi gereja ko sonde. Trus lu bayangkan, lu pi lu tanya koster bilang, "Bapa, ini pagi jadi gereja ko?" Trus bapa koster bilang, "Aduh, ai, jang mara, bapa baru bangun tidor." Nah, coba ade tanya di ibu pendeta sa. Beta pi tanya ibu pendeta, ibu pendeta bilang, "Ini hari Minggu ko?" Kotong di sini semua pernah kecil. Dan saat kotong kecil, kotong bayi, orang tua yang kasi pertama tu ASI. Sonde ada orang tua yang kasi sopi kepala. Itu lu bayangkan misalnya dia punya anak ada manangis trus dia pung mama bingung, dulu dia pung mama bilang, "Tunggu, bapa masih pi beli sopi." Trus tiba-tiba dia pung anak bilang, "Kasi tau bapa, jang lupa tolakan." Omong tentang ASI. Kalo menyusui itu jangan hanya pagi, siang, atau malam. Karena beta punya tetangga, ibu muda baru melahirkan, dia menyusui dia pung anak tu ni siang saja. Nah, beta penasaran, beta tanya bilang, "Kenapa lu kasi susu lu pung anak kan di siang sa?" Dia bilang, "Soalnya kaka, nanti malam baptua pung giliran." Trus beta tanya lai, "Pokoknya baptua sa ju?" Bilang, "Sonde, nanti Pak RT ju datang." Trus beta bilang di dia, "Lalu kasi susu cepat ju, karna malam dia mo datang." Selain kasi ASI, biasanya orang tua tu kasi susu formula. Susu formula tu katanya bisa bikin pintar dan bikin cerdas. Beta sonde percaya. Beta punya adik yang baru umur, sekarang su kelas 5 SD, dia minum susu formula dari umur 1 tahun. Tapi dia punya bodo tetap sampe sekarang. Kemarin beta tanya dia, beta ancam dia bilang, "Lu kalo sonde tau ini jawaban, beta injak lu." Beta tanya dia, beta bilang, "Pancasila ada berapa sila?" Dia bilang, "Kaka e, ko tujuh to?" Beta bilang, "Ih, lu pikir lu son tau." Nah, terus beta tanya dia tentang sejarah, beta bilang, "Adi, siapa yang menciptakan lagu Indonesia Raya?" Dia bilang, "Oh, kaka e, Soekarno to." Beta bilang, "Adi e, ko R. Supratman di mana?" Dia bilang, "Sonde, tadi dia ada, tapi dia hanya bantu bikin kopi sa." Walaupun beta punya adi bodo, tapi masih ada yang lebih bodo dari beta punya adi. Di sini semua pernah nonton film Doraemon? Itu Doraemon dari 1988 sampai 2015, itu Nobita hanya di kelas 4 SD sa. Itu lu bayangkan kalo Nobita punya wali kelas yang tadi hanya guru honor, sekarang su jadi kepsek. Beta bayangkan mungkin 5 tahun kemudian, dia punya kepsek ini sekarang su jadi kepala dinas. Omong tentang sekolah, beta SMA tu siswa yang paling terlambat. Sering paling terlambat. Bahkan dalam 1 minggu beta bisa terlambat sembilan kali. Ya. Tapi kalo pas rajin, itu jam yang sekolah masuk jam 7, jam 6 beta su di sekolah. Jadi dudu tunggu 1 jam, kemudian jam 7 belum ada datang. Ternyata hari Minggu. Jadi jam 7 pas beta keluar dari sampe pintu pagar, trus kepsek tiba-tiba muncul. Dia marah-marah, "Lu kenapa son masuk kelas?" Beta bilang, "Hari Minggu, Bapa." "Oh, Bapa ju tau, Bapa hanya mo pi mengajar sekolah minggu di bawah." Tapi di bawah kan hutan, Bapa. Waktu SMA beta kebetulan di SMA Negeri 4 Kupang. Di situ batu karang semua. Tapi di situ pohon tu tumbuh subur semua, pohon besar-besar. Hanya sayangnya kaca jendela tu sonde ada. Jadi beta bayangkan kalo lama-lama dia punya pohon tu masuk sampe dalam kelas. Jadi kotong sonde belajar, tapi kotong fiti burung. Itu beta ada sementara, beta bayangkan beta ada sementara fiti burung, trus kaget ada tendang beta dari belakang. Beta punya wali kelas ada bawa senapan angin ko mo tembak. Itu beta bayangkan kalo yang pagi-pagi kotong datang tu bukan siap buku atau pulpen. Tapi kotong harus siap fiti. Yang sonde bawa fiti, dapa hukum. Dapa hukuman, pompa wali kelas pung senapan angin. Waktu SMA, beta mau kasi tau kalo seks bebas terjadi di masa-masa sekolah SMA, dan paling banyak terjadi itu di kos-kosan. Karena beta pernah alami. Beta pernah SMS maitua, beta bilang, "Sayang, datang di kos dong." Dia bilang, "Aduh, beta son mau pi, nanti lu pi bikin apa-apa beta mo." Dia bilang, "Lu percaya, beta son akan bikin apa-apa lu." "Eh, son, beta sonde mau." "Lebe bae sayang datang di sini sa, nanti sampe sini baru katong buat di sini." Beta ni sering naik bemo. Dan beta sonde pernah bayar uang bemo. Karna setiap kali beta turun, beta bilang di dalam yang bayar. Suatu kali beta mangantor, trus beta turun, trus beta bilang, "Di dalam yang bayar." Padahal penumpang beta sendiri sa. Trus konjak bilang, "Oh iya, kaka." Karna sering naik bemo, beta bisa cirikan orang Kupang tu dari cara naik bemo. Jadi kalo turun dia bayar 3.000 itu orang tua. Kalo turun bayar 2.000 itu anak sekolah. Ada yang turun bayar 5.000, itu yang masih sekolah tapi su jadi orang tua. Trus ada yang turun tu sonde bayar. Itu supir pung istri. Kebetulan saya sendiri. Kotong tu hidup di generasi dunia maya. Di sini ada yang tau generasi? Sonde ada yang tau, generasi itu sama ke generator, dia sama ke generator, hanya dia pung ukuran lebih kecil. Kita omong tentang dunia maya, Facebook. Beta ni paling jengkel dengan status-status Facebook. Kalo panas tu dong buat status, "Tuhan e, panas." Kalo dingin dong bilang, "Tuhan e, coba itu ana bae." Trus sekarang ni karna talalu panas di Kupang, trus ada mo status bilang, "Matahari e, panas lai. Ada bisa geser na tolong geser dong. Colek yang merasa." Nah, pertanyaannya, yang hanya bisa kasi geser matahari ni Tuhan. Lu mo colek Tuhan? Dan lu punya doa di Facebook tu son akan pernah terkabul. Karna apa? Baptua belum tentu ada Facebook. Trus yang berikut, kalaupun baptua ada Facebook, bae ko baptua ada aktif. Belum ko baptua pung paket abis. Nah, kotong hidup di Kota Kupang, kotong ni banyak hal yang kotong buat tu begini, kotong tu selalu terbalakang. Maksudnya, ada pendatang tu lebih maju dari kotong. Contoh tu orang Bugis. Di sini ada orang Bugis? Kios orang Kupang dengan kios orang Bugis, barang yang sama, jualan yang sama, harga yang sama, tapi rezeki beda. Kenapa beda? Karena di tempat kiosnya orang Bugis tu son pernah ada tulisan, "Di sini tidak melayani bon." Karena beta punya kios, beta mama punya kios, yang dia tulis dahulu tu, "Di sini tidak melayani bon." Sampe dia punya tulisan tu pake lampu mati hidup. Yang paling jengkel, beta pernah tidur malam, tengah malam, trus ada yang datang kas bangun, "Ka Sem, Ka Sem." Beta antara sadar dengan son sadar ni, mo bangun ko sonde. Beta terpaksa bangun, beta bilang, "Ale mo beli apa?" Sonde kaka, bapa bilang kasi tahan kopi deng gula. Nanti mama pulang baru bayar. Deng mama dapa TKW. Kapan mama pulang, kios su rata deng tanah. Tapi kota-kota Kupang su mulai ada perkembangan, su ada mulai gedung-gedung tinggi, termasuk Kota Lamaris. Tepuk tangan untuk Kota Lamaris. Dan bagi beta, rumah yang paling besar di Kota Kupang ini adalah rumah jabatan wali kota. Saking besarnya, kotong dari gerbang sampe mo pintu tu harus nae ojek. Dan saking terlalu besarnya, sampe Pak Wali Kota mau dari dia pung ruangan tidur mau pi meja makan, dia harus naik bemo. Su bagitu, Pak Wali Kota turun bilang di dalam yang bayar. Makasih, dosen, selamat. Ya, komik berikutnya, Pujangga Cinta dari Manggarai, kita panggil Kak E Herman.